Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Tini yo NGO gbangma tong ou chung, tini Songrongma de nini tre tre jat report, jat BSU, BSM bodei ma gbangma tong ou, are pho brao ni khui ye khe tini yo brao no chung tophlai ye samphang ya, akhe overtake pho khe ya, khen pho no thanng ya, are pho nangthouhmo le chini Bru join tho, Young Bru Association. Chung si yo joto sasu berai nai, kemima wo chung se brouh bangtha. Moni bo panda wo chung khe keha YBA, mo khe Young Bru Association ye chung Tripura wo nuh ou, akhe 1997 wo chung achai mi hing ye pho no kla ou. Abo ni bo panda wo aini Bru join tho rao no ang kok sai ri mchumo le. Tini yo chung joto siyanai nang ou, poila chung general meeting phi pho, tini chini Chakma jat hall wo chung brouh blung kha souhpaimo, bo keha chini betha ktor tho. Akhe chung kha kaya tongnai, kha bahcha ye tongnai. Abo ni bo panda wo, tini yo chini bo tai neta pho hing di, chini advisor committee ni chini Bileham ni keha chini ata mai ha tai harong kha bung samo. Tini yo bangma political party tong ou ne Tripura wo. Bisi bo chini Kongbara ni bisi yo pho IPFT, Tipra Motha, Purbela IPFT rao tong ou, abo rao bo pai kha, TPF pho tong pai ha. Arpho tong khe, mai ha nai regional party ni bisi yo khe Tipra Motha bai IPFT. Akhe chung mai ha nai national party yo thanng khe Congress, BJP, akhe CPIM, borao tong ou. Chung boro phainaima party juda juda. Arpho jati le juda ong ya. Ne, party le juda tong ou, Tipra Motha tong ou, IPFT tong ou, BJP tong ou, CPIM, Congress. Are hing phi pho tini yo chung saphilai ya mani. Chung souhphailaimo. Keha khe suh Bru pho chung mai song ha chini tuisomo bai khe o. Keha group wo upload khemo, bsa ba khamo jang sa athar mo ta sai khok no. BJP ni meeting. YBA ni meeting ha hing khe BJP rao ni meeting, Tipra Motha ni, CPIM ni, bo ni kisa meeting ha. Khe chung sasu kha phi ou, baha brouh nang khe, YBA meeting ta thanng. YBA meeting ta thanng, kma mi nung le keha Tipra Motha ni president. Nung le keha BJP ni mondol ni president, nung aro YBA ho thanng khe, nung no YBA ho bai khi ya na. YBA ni ortho khe, main point, YBA no le jati no rokha khe nai rao. Chini kunu colour nang ya. Chung, ang chimo ni bsing yo, nrao le brekhe bchi. Chini colour kroi, chung Jampui yo nai di, Jampui. Hordungsa, Berhangsi, Sabo. Nrao je thanngnai le sinai, akhe mobile YouTube wo nai tongnai rao pho nuhnai. YBA. Tripura nana wo Jampui yo tongnai Mizo rao le 3000, 3000 to. According to 2011 ni census. 3000 saisi tham. Saisi tham ni bsing yo Jampui ni Bru ma effect ya, Tripura manang ni Bru effect. Abo saisi tham Mizo no chongpai ya. Je rai klaha ba bangma tong ou Jampui yo bo Kanchanpur wo. Brao no sung nai mi, tini yo pai ya sa bo Bru no. Lekha tong pho bangma tong ou chini Bru pho. Mangmi. Tini yo abo brao no sisa screen nai nai, eba sisa brao no normal no tini nai khe sbo YBA. Miya khe pho nrao no bo lai thang na saltham ska. Jampui yo chini Bru ni nouh khongha, basa tai pho ha sao khe pho. Nouh le nouh nrao YouTube wo. Nouh le sao khe pho le Mizo ya, Mizo Association rao. YBA, aro keha, Jampui Autonomic District Council, Mizo Jampui Autonomic District Council ye signboard khe bo tong ou, abo no stola horo phuibuh ye, phuikhlai rao, mani se phuikhlai rao bo. Kheba chini Bru ni nouh pho sao ha le. Chung nai ya. Khe Mizo rao ni pho thanng ye, abo kuai saisi noi saisi thama lakh kha hor jo tai jo de. Chung nai ya. Mani chini Bru pho YBA tong ha do. Kathi le mi. Abo spot so thang ye visit khe chini YBA rao. Bchi ya da, ajang tongnai rao. Akhe ni chung pho buskang wo hala la nai male. Tai chung no sao chini tui ksoma bo, Khowai district wo le Bru kroi. 2011 no sposto si, census wo chini Bru 3000 tao saisi tham. Khowai district wo. Saisi tham 3000. Tao le 2026 souhphai ha. 26 souhphai mi chung pho jubu no bu hok le chá ya. Manpower, spy sa tang khe. Ju no bu hok chá tong ya chung pho tao le Bengaluru thanng ma company no si ha. Chennai thanng no si ha, Hyderabad si ha, Kerala si ha, all India tao ya tao le chung pho si sa ha, foreigner. Nini Dubai de, American de, je jat no thanng ma chung pho si sa ha. Akhe ni probably chini Khowai district wo 3000 tao, 3000 tao ya. Abo no chung kha si ya nai tai chini, tata aro sa sa nai. Bini tola wo bini sposto khe, khe to khe MR tei khe lai ya, para wo khe ang se ta. Chini hajra ya, Tipra Motha ni Vice President, Co-President no souh ya nai. Jati ni khe samung tangnai hing khe, tini abo keha Isor ni samung tangnai ha se. Isor ni samung tangnai ha. Tini yo aini kam bangma tong ou. Tini yo jang de thangnai, jang de khenai, jang de songnai, je phai para bro aini area no le sinai. Are hing khe tini yo aini Bru, aini mkra thoimo, talha le kasi ya to sapta sungnoi ska. Chini president le si ou, akhe chini para bro pho si ou. Chung aini kasung para ni phai khe, sapta sungha ma lai ye, phai khe, bisibar, bisibar pai ye, sukrobar, sonibar thu khe, roibar girja pai khe, uchih ha ma phan bai kha, side sugar ye, bini, mai thanai brain stroke wngkha mi. Khe abo no thanng nai ye, tini pho tini yo, abo samung pai kha ma to kauma lama salai sa, biya tini general meeting to tini souhphaimo. Sonai ra. Abo ni khe chung joto tini ang aro Bharat, chini aini broi song para khe Kanchanchora, Kumarghat bai nanglai tong ou, 82 mel. Abo tongni tongni pho chini Hajrapara primary committee ni yo, tini abo WhatsApp group ang voice message sahima tong ou, khangma khangsama saothai lai di, chini kailai panda pho saothai di, chini jekhoni chung YBA bahcha khe chung khano khui panda pho asuh no bangsa ha. Kailai panda ba asuh no bangsa ha, abo no sro khang ye rilai ma tong mi. Akhe bo ya chung chini Hajrapara primary committee ni, YBA rao bai kha khaksa bo buskang wo chung na haba la nai. Akhe tre keha chini YBA no joto no sakhlai ni mchumo. Ai chung buskang wo chini YBA no strong khe na. Tini yo chung maiha nai, chini party kroi, colour kroi, mungha chini tini yo, maiha nai. Chung saikhouh lai ma kroi chung le Bru, aini panji raisa, nrao molsoi a beto je jat mai are hing bo, abo panji ya Bru khe Bru, bono ha Bru, akhe ni chung je jat ma bo khorang tuisa nai, chung no, 2011 no saisi tham kamo ni, tini jora bo PVTG, maiha nai, department ni yo chung no scheme tini yo bo Bru kroi bo ma kroi bo dai ni mai ya, tini pho mai pho mai ya tong no, tabo chung thang yo chini, brao bai mislead khe na, brao le keha, political ni group tongma ni brao. Brao samo kok bui no, 99% correct no, akhe chung no betha khe neglect khe bo chini Khowai district ni Bru rao no, chung bini skotola wo nuhkhe ye party samung khemo le je jama samung pho to, mungha benefit kroi, zero, zero. Mungha benefit kroi. Nung sam thani kam khe nung ang hamai hamo, boka pasai kau bai tamo ano sao, Khowai district wo pho le Bru tong. Jang Kanchanpur thani, Khowai district wo pho le Bru tong. Hello, Dergang, Dergang Kangrai yo, Dergang Kangrai hi khokho le bo Congress ni se phanai rao se se Dergang Kangrai wo. Bchi ha da? Akhe Khowai district wo le Bru kroi ya ta kroi. Khowai district wo bchi yo se tini yo je jat ma bo Bru thanng wa tongmo ye chung. Khowai district wo Bru tongmo buskang ni no sini ri ya nai. Bru tong hing ye chung bahcha nai, abo bahcha ma khe chini YBA sudu kla rao ya, broi rao ni kau wo chung joto kau wo hang ye, buskang wo chung samung khe nai, YBA no chung taha, haba rao khna tui nai, chung rajniti no tor ya mani chung chini jati no tor ye, chini YBA no buskang tui ye chung abo nai, kau sotro ba chung ha, akhe YBA yo no, chung no phai yo no,